Tini koktisal fungni damba tamani jero thaitangjang Maharaja Bikram Kishore Manikya Bahadur ni langma choma Salno roksai muito khlai mangthongo khumbogi Palaijaka logeo manjaka tite edisi borom gana MLA Biswajit Koloi tai logeo manjaka local ex MDC Ganesh Debruma te logeo manjaka ex minister Mebal Kumar Jamatia te logeo joto arong songrok bo haino manjabaika naitungli joya kari chini manglewo Raja Maharaja Bikram Bahadur kono sujud kono saimano bo take off pura te singo edisi mamane o edisi map aba haino sing kanaka krumno o edisi area no bo Bikram te sing saimano 1947 45 46 ro bo tibrasane bagai ini 6000 kilometer bergomail 600 bergomail bo chini tibrasane bagai bisbe ponchom tipuri ni bagi bo reserve khaklang thangmani poni kabang ma kahini tong aban bagai sing Bikram no raja ni bisi sabse raja kotor raja ni bisi sabse raja kaham ni chungpana muitu khai lego chiri Bikram kalai khechiri bangi bo samang khaklang thangka bo kom boys tong phano kom bo sinono anek kisu khlaika college khlaika ini kisu khlaika dekong ma sang botang wi thangka abul chung saikun paya abad bagus yang Bikram no belai ke hamjago belai ke jingko manego tabuk jing lukha je Bikram khud buni busuk buni buthi bai kari bajak chini Maharaja Kishore Manikya Bahadur bo bhaino buni butuni imangno puron khene bagai buni butuni imang samang tangbaya no bo parna bagai bo samang khai tongo abad bagai tini sing jotto sarati pada jogo hom tom khai sing bono buni Thwima ni dilo chupala lai tong laigo berang jotto tiprani berono sanai ini berasal sanai kerja jotto no teibu kerak khai ke ham khai sing agam dino jebon Thwima ni dino chupala lai nai te chuprom muju khayui cina hado khani bagai sing sam lai nai okok saino khai nai jotto no ambai